Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Ижкарын выль пыӵал тӥрлык поттыны кутскозы. Та ивор чузъяськиз механикая заводын. Отын бадӟым выльдӥськон ужъёс кутскизы. Выль Бия гуртын но кык толэзь ортчыса выль нылпи сад юрт дась луоз. 90 миллион манет тыр ужез ас вылаз «Колос» колхоз нимо возёс басьтӥз. Мар сюлмаськытэ туннэ егитъёсты, кыӵе ӵектосъёссэс соос дась улонэ пыӵатыны? Та юанъёс валтӥсьёсыз пӧлын Александр Бречаловен студентъёсын пумиськоназ. Туэ бадӟым удмурт диктант гожтыны луонлык вань нимаз висъям интыосын. Туннэлы со интыос пӧлысь валтӥсьёсыз тодмо ни. 3 аресозь пиналъёслы нылпи садъёсын группаос кылдытыны Удмуртие Россия бюджетысь миллиард манетлэсь ятыр коньдон вуыны кулэ. Уксё висъяськоз дышетонэз азинтонъя федерал программая. Соин ӵош вылысь коньдон возьматэк бадӟым ужъёс борды басьтӥськыны дӥсьтӥсьёс но вань. Вераськон мынэ Вавож ёросысь колхоз «Колос» нимо возёс сярысь. Татын но кык толэзь ортчыса йылпумъяськозы ни нылпи сад лэсьтонзэс. Али ужъёс нылпи сад юрт пушкын мыно ни. Ну, сейчас мы входим в завершающую стадию уже, и там буквально вот чистовая отделка сейчас идёт, ну, немножко там коммуникации подрегулируем, и сейчас идёт уже плотная работа по закупке оборудования, мебели, игрушек. Нылпи сад пуктон ужъёс кылем гужем кутскизы. Юрт 75 пиналлы чакламын. Вужаз нылъёс но пиос уг тэро ни вал. Соин но одӥгзэ группазэс школае поттӥзы, отчы пристрой пуктӥзы. Ну, милям гуртын али ӧжыт ӧвӧл пиналъёс, ми даже шумпотӥськом со понна. Пиналъёс будо. Туж зол возьмаськом, туж зол возьмаськом. Кемалась ми сыӵе бадӟым юрт, садик возьмаськом вал ини. Шумпотыса пыром малпаськом. Ветлӥськом, чакласьком, учкиськом. Чаклам-эскерем сяна, воспитательёс ӵектонъёсын но вазисько. Кылсярысь, покчиослэсь висъетсэс лёльё-чужо буяно, борддоръёс но шуныт мед сётозы. Виталий Миронов понна та лэсьтӥськись юрт нырысетӥез ӧвӧл. Воргорон прораб луыса возёсын армиысь берытскем бераз ужаны кутскиз. Табере быдэс бригада кылдытэмын. Вань лэсьтӥськон ужъёсты возёсын асьсэос быдэсто. Кызьы мон дунчамайтӥсько. Можно шуыны, не, меда. Ну, лыктыкум, в общем, каменный зданиос татын ӧй вал, одӥг школа гинэ вал. Палэнысь сейчас собере дуногес но соосын ужаны уг кай. Соос асьсэлэсь условиос пукто, договор. Возёс понна нылпи сад лэсьтон ог 90 миллион манет котыр усёз. Но татын уг шугъясько, со асьсэ нылпиоссылы ук. Сыӵе малпанэн ик татын спорт огъет, куасэн бызьылон база но югдытэм трасса лэсьтэмын. Выльдэмын школа, ФАП, черк. Быдэс урам улон юртъёс пуктэмын. В первом доме у нас живёт животновод-швея, в том доме у нас живёт тракторист и оператор машинного доения. Здесь живёт электрик и заведующая фермой. Александр Кленов котькуд юртысь улӥсьёсты вераса потыны дась. Татын возёсын ужасьёс гинэ уг уло. Колхозэ пырись гуртъёсын пӧртэм ӧрын ужасьёс. Соин куке ужпум султӥз нылпи садэн, татын кема ӧз малпаське. Вужзэс эрттӥзы но со интые выльзэ ӝутоно кариськизы. Юрт дась луыны кулэ ог кык толэзь ортчыса. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. 153 семьяос вазиськизы нырысетӥ вордӥськем нунызы понна тырӥськись выплатаослы. Нош Удмуртстатлэн ивортэмезъя, кутскем арын Удмуртиын 2472 пиналъёс вордӥськизы. Со пӧлысь 819-эз семьяосын нырысетӥ нуныос луо. Тодады вайытом, тырӥськонлэн быдӟалаез 8964 манет. Пособиез толэзьлы быдэ пиналлы арес но ӝыны тырмытозяз висъяны чакламын. Вераны кулэ, шаерын тырӥське на мукетыз пособие но. Со куинетӥ но со бӧрсьы вордскем пиналлы чакламын. Та элькун пособилэн быдӟалаез огкадь Россия выплатаен, 8964 манет. Но тырӥське со пиналлы 3 арес тырмытозь. Нош Глазов ёросын улӥсь куинь адямиос вылэ уголовной уж ӝутэмын пыӵал лэсьтэмзы но сое ватыса воземзы понна. ФСБ-лэн элькун управлениезлэн ивортэмезъя, озьы ик шедьтэмын боеприпасъёс, пуштытӥсь устройствоос но суретъёс. Вераны кулэ, ӝегатэм воргоронъёслэн та ужзы терроризмен герӟаськемын ӧвӧл. Соос вылэ ӝутэмын уголовной уж, следствие мынэ на. Ижкарын выль пыӵал тӥрлык поттыны кутскозы. Та ивор чузъяськиз механикая заводын. Отын бадӟым выльдӥськон ужъёс кутскизы. Озьы «Калашников» концерн бадӟым ӵектос борды басьтӥськиз. Механикая заводын пулэсь пыӵал прикладъёс лэсьтонъя цех усьтӥзы. Та уж предприятиын азьло но нуиськиз. Но станокъёс куать пӧртэм цехъёсын интыяськизы. Табере одӥг интыын 100 котыр вуж станокъёсты, туала комплексъёс воштӥзы. Нош бушам цехъёсын мукет уж нуиськоз, выль граждан пыӵал тӥрлык поттӥськоз. Со сярысь вераз «Калашников» концернлэн кивалтӥсез Элькун тӧролы. Ижысь механикая заводэ, со «Калашников» концернэ пыре, 5 миллиард манет инвестициос лыктозы. Выльдон ужъёс ар ӵоже мынозы но, йылпумъяны соосты чакламын пыӵал тӥрлык поттӥсьёслэн нуналазы. Нош ваньмыз чаклам уж быдэстэмын луиз ке, завод санкциос шоры учкытэк пыд вылаз йыгыт сылоз. Вот вы задали вопрос с санкциями. Да здорово, что санкции. Конечно, с одной стороны, значит, теряется рынок, но с другой стороны, и это отличие сильных предприятий, сильных предпринимателей от слабых. Казалось бы, да, там по некоторым позициям 80% падения было, да, а тем не менее предприятие сохранило темпы и по рабочим, и по отчислениям, и по инвестициям, что самое главное. Нош Элькун юрттэт сётыны дась маркетинг центръёс пыр вузкарон рыноке эмъян удысысь продукциез поттыны. Удмуртиын спортэн вырыны но тазалыкез кыдатыны чаклам кӧня ке выль огъетъёс кылдозы. Со сярысь ивортӥз Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Туэ хоккейлы, футболлы но мукет амалъёслы чаклам площадка лэсьтыны кутскозы Каракулиноын. Вуоно арын спортъя огъетъёс пуктон борды басьтӥськозы Камбаркаын, Играын но Сигаевоын. Выль объект озьы кылдоз Можгаын но. Таяз арын отын йӧ дворец ӝутыны кутскозы. Туала куронъёсъя спорткомплексын чакламын ар ӵоже шунасьтэм йӧ, спорт амалъёсын шудон зал но фитнес-центр. Элькунысь студентъёс Александр Бречаловен синмысь синме учкыса верасько, асьсэлэсь ӵектонъёссэс, малпанъёссэс шараяны быгато. Элькун тӧро студентъёсын пумиськылонъёс ортчытъя. Кыӵе ужпумъёс но югдуръёс сюлмаськыто туннэ студентъёсты, тодӥз Борис Петров. Элькун тӧроен синмысь синме вераськон — тазьы нимазы Александр Бречаловлэсь студентъёсын пумиськылон ӵектосэз. Нош ортче со «Удмуртия заряжает» ӧтён улсын. Ачиз Александр Бречалов валэктэ, тужгес трос юанъёс со доры ӵапак студентъёслэсь вуо мерлыко вотэсъёс пыр. Соос уго тужгес мылокыдо калык. Владимир Миннигараев, кылсярысь, азьветлӥсь луыны но эшъёсыз пӧлысь соосты будэтон сярысь малпаське. Россиын вань сыӵе конкурс, Россиысь азьветлӥсьёс. Нош Удмуртиын сыӵе конкурс ӧвӧл. Соин ик мынам юаме потэ, малы озьы, малы сыӵе конкурс ӧвӧл, и вань-а сыӵе быгатонлыкъёс таӵе конкурсэз радъяны. Тӧро пӧртэм юанъёслы валэктонъёс сётӥз. Студент дырыз, семьяез, уж бергатонын нырысетӥ вамышъёсыз, спорт, Удмуртиез азинтон, инвесторъёс сярысь. Азинлыко ӧнерчи луон понна студентъёслэн предприятиосын, ужъюртъёсын тросгес практика ортчемзы потэ. Я готов посадить за один стол переговоров коллектив, я имею в виду руководство, значит, вуза, работодателей, всех, кто вам нужен, и активистов, актив из вас, кто сможет сформулировать, какая, собственно, практика вам нужна. Вопрос абсолютно справедливый. Студентъёсын вераськон 2 час мынӥз. Трос усто малпанъёсты кылӥ, соосты уже пыӵатыны луоз, нош элькунмы юрттоз, пусйиз Бречалов. Студентъёсын таӵе пумиськонъёс быдэс толэзь ӵоже мынозы, нош йылпумъян ужрад луоз студентъёслэн бадӟым форумзы. Борис Петров, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Наставникъёсты туала улонэ берыктон. Та сярысь вераськон мынӥз Ижкарын. Шаерамы «Эстафета поколений» Россия ӵектослэн кураторъёсыз вуылӥзы. Следж-хоккеистъёслэн тренировкаязы туннэ вуылӥзы Федерация Кенешлэн ёзчиез Франц Концевич но Россиысь Герой Вячеслав Бочарёв. Соос «Эстафета поколений» ӵектослэн кураторъёсыз луо. Нош улосъёсын пумисько, тодматско егитъёс пӧлын куратор луыны быгатӥсь муртъёсын. Одӥгез сыӵе наставник — следж-хоккеистъёслэн вратарьзы Владимир Каманцев. Со Чечняын службазэ нуон дыръяз пыдзэ ыштӥз. Со вакытэ ик ыштӥз улыны кужымзэ но. Но секыт учырез вормыны быгатӥз. Бӧрысь Россия командаен ӵош Паралимпиадаын чемпион луиз. Ӵапак со сярысь Владимир Каманцев вераны быгатэ егитъёслы. Вераны кулэ, наставник луыны быгато пӧртэм ӧрын тыршись адямиос. Со сярысь вераськон ӝутэмын вал Ижкарын ортчем семинарын. Татын ик пусъемын: наставник — со юрттӥсь, озьы бере, та уже ас вылазы басьтыны быгато егитъёс но. Туэ бадӟым удмурт диктант гожтыны луонлык вань нимаз висъям интыосын, огъя бадӟым командаен, эшъёсын ӵош. Туннэлы со интыос пӧлысь Ижын валтӥсьёсыз тодмо ини. Туннэ нуналлы тодмо ини, Ижкарын диктант ортчоз куинь интыын: со шаерысьтымы Эшъяськон юртын, озьы ик Удмурт кун университетын но Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын. Ну, оскисько, площадкаос эшшо но тросгес луозы Ижкарын, но та вакытэ та куинез сярысь гинэ тодмо, со сярысь мыло кудо котьку сямен Глазкар уйпал пыриське, отысь но, мынам тодэмея, институтын усьтэмын луоз, озьы ик Можга педколледж тоже юалляськизы ни вал, татын одно ик усьтэмын луоз. Озьы ик диктант гожтон интыос усьтэмын луыны быгатозы ёрос центръёсын но. Ортчоно ужрад сярысь положениос котькудаз оскелямын. Вераны кулэ, туэ ужрадэз ортчытыны юрттӥсьёс уногес луизы. Итӥськиз Йӧскалык политикая министерство но «Удмурт кенеш» огазеяськон. Ватсалом на, Бадӟым удмурт диктант акцие озьы ик пыриськыны луоз дорысь потытэк но. Диктантлэн текстэз радио тулкымъёсын чузъяськоз. Нош мукет улосъёсын, кунгож сьӧрын улӥсь удмуртъёс тодон-валанзэс эскерыны быгатозы интернет-радио пыр. Бадӟым удмурт диктант гожтон нунал 31-тӥ южтолэзь. «Удмурт дӥсьлы сӥзем «Учке мынэсьтым дэреме» нимо фестиваль Удмуртиысь туризмъя валтӥсь 30 ужрадъёс пӧлы пыриз. Туэ со оштолэзе Пичи Пурга черкогуртын кӧня ке площадкаосын радъяськоз. Удмурт дӥсьлы сӥзем фестивале ас понназы вуриськисьёсты, дизайнеръёсты возьмало. Удысэн тунсыкъяськисьёсты вашкалаез вылэ пукиськыса удмурт дэрем вуронлэн аспӧртэмлыкеныз тодматозы. Аслэсьтыз коллекцизэ возьматоз вуриськись Татьяна Москвина. Вашкалаезъя али вурем дӥсь со выль луэ. А кызьы со выль луэ? Вот и марзэ учконо дэремлэсь, вот со шоры мынам учкытэме потэ. Ми огнам ум луэ, мынам эшъёсы луозы, кудъёсыз соосын выро, тодо, валэктозы. Нош азьпалан куинь шутэтскон нуналъёс. Туэ нылкышноослэсь калыккуспо праздниксэс ньыль нунал ӵоже пусйыны ӵекто. Бӧрысь озьы ик ньыль шутэтскон нуналъёс чакламын оштолэзьлэн пумаз но куартолэзьлэн кутсконаз. Вормон нунал асьмелы одӥг шутэтскон нунал ваёз. Нош Россилэсь нуналзэ 10-тӥ, 11-тӥ но 12-тӥ инвожое пусъёмы. Озьы куинь нунал шутэтскомы шуркынмон толэзе но. Праздник нуналъёс чакламын 3-тӥысен 5-тӥ ноябрёзь. Нош ГИБДД-ысь инспекторъёс 7-тӥ южтолэзьысен но вань шутэтскон нуналъёсы кужмоятэм радлыкъя ужалозы. Сюрес инспекторъёс мукет нуналъёсын ӵошатыса трос интыосын автомашинаосты дугдытъялозы. Озьы соос кудӟем водительёсты но правотэк ворттылӥсьёсты шараяны тыршозы. Соин ӵош кышкытлыклэсь утись йӧосъя, нылпи креслоосъя, дырыз дыръя штрафъёсты тыронъя валэктон уж нуиськоз. Та дырлы таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльысен тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.